ʻUa fārerei ʻo Hiti FM iā Xavier Etaeta, rave ʻohipa i te fare ʻoire nō Mahina, nō niʻa i te faʻatupuraʻa ia i te mau ʻōpuaraʻa atoʻa, nō te tautururaʻa i te mau tamariʻi e fifi nei i roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa. Teie mahana, tei ʻō nei ʻoutou i Punaʻauia nei, e teie atoʻa mau tamariʻi, mea nāhea teie faʻanahoraʻa tā ʻoutou? Teie nei ʻōpuaraʻa tā mātou e rave nei, ʻa piti ʻāvaʻe teie nei, nō roto ia te hōʻē ʻōpuaraʻa tā te ʻoire nō Mahina i hinaʻaro e faʻatupu i roto te mau aroā riʻiriʻi nō Mahina. E ʻua hinaʻaro te tāvana ʻia tomo atu mātou roto te mau aroā, ʻia tauturu atu te mau tamariʻi, te mau tamariʻi e fifi nei i roto te parau te haʻapiʻiraʻa, tae noa atu te mau metua e fifi nei i roto i tō rātou ʻutuāfare. ʻUa hinaʻaro mātou e arataʻi te mau tamariʻi, tae noa atu te mau metua i roto tō rātou tiʻaraʻa metua, e tae noa atu te mau tamariʻi i roto te parau te haʻapiʻiraʻa. Te auraʻa teie mau tamariʻi ʻua fāfāhia rātou, fāfāhia tō rātou mau ʻutuāfare, te reira ia te mau tamariʻi i ravehia mai ʻoutou. ʻOia nei, i ʻōmuaraʻa i teie nei ʻōpuaraʻa, ʻua fārerei atu mātou te mau peretiteni o te mau tāʻatiraʻa nō teie mau aroā, tae noa atu ʻua fārerei mātou te mau metua, ʻua ʻāparau riʻi mātou i niʻa i teie nei ʻōpuaraʻa, ʻua ʻapo mai rātou i tā te ʻoire hinaʻaro e faʻatupu i roto i te mau aroā, i reira ia mātou e faʻatupu i te mau ʻohipa i roto te mau aroā. Teie nei, e Xavier, e hia ia rahiraʻa mau tamariʻi ʻoutou i teie mahana, tei haere mai, e hia mau metua tei ʻāpeʻe atoʻa mai ʻoutou? I roto i teie nei faʻanahoraʻa, ʻua haere mai e 50 tamariʻi. I roto nō te arataʻiraʻa i te mau tamariʻi e maha metua, e tae noa atu e ono, nāhea parau nei, mau tiʻa arataʻi i te mau tamariʻi. E aha atu ā tā ʻoutou mau ʻōpuaraʻa nō teie mau taime e haere mai nei? Te mau ʻōpuaraʻa nō te mau mahana i muri nei, terā hoʻi ia, teie nei ʻōpuaraʻa tā mātou nō te matahiti, nō te haʻamātauraʻa ia te mau metua, tae noa atu te mau tamariʻi, tae noa atu te mau tiʻa e arataʻi nei tā tātou mau tamariʻi. I roto i te hōʻē ʻōpuaraʻa tā te ʻoire hinaʻaro e faʻatupu i teie nei matahiti muri nei, 20, i te ʻāvaʻe nō ʻātete, e ʻōpuaraʻa rahi teie, i reira mātou e arataʻi e te mau, terā aroā 11 nō Mahina, i roto i teie nei ʻōpuaraʻa tā mātou e rave nei te mahana. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru.